Book of Romans gene chapter 12 verse 9, 10 gene chibe da. Book of Romans ge rang zai ne, doctrinal gu, la ne di taube, leisi pe tau ki kesangme kat lei. Lungbe zai helu ketei gai, zai herui lam si lu ketei gai, ze, penung ge debate tewbe gu samlam ki bam de lei. Ya nui, hengeu tew, chi nei heli ze lung lau, chibe gai bam da. Hengeu tewbe chibe ze, pelam pa ne di taube bam ra mai da. Mi samsa ge hengeu tewbe samsa. Mi paî mi tei du hengeu tewbe lui lung, kechîngme suage, anui subject kantau du hengeu tewbe lui lung, la ne bam gu lei. Ne hengeu tewbe chibe ze, a lungsui tewbe i kethai dege, original image. Hera ne, heziena du pelui gume dam zun, gai gu ndiame anui, chirane, helip ta ra hangge i rang ai ni de lei. Ne namai anui, lung ze bamme ringting ze, ndaigum la mei ze ba, nang benai Hera runne chi de lei. Anui merua thai ne, ai duplicate ni original sau ze zu lei he, dasai ramme. Original lei bi na, pemi hung lei du lu nei ga sui. Original lei kau bam ze, quality bam kau. Peting lei ti tibe kau. Pelui lei i kang tewbe kau. Milung wangchangbe bam kau. Duplicate lei bi na, pelui nzu lei du, pa heli tew gu lei ze bi na, milung ne ta hiau, kedibe la kau sui. Namai mi lung bamme, anui keringting ze. Original lung bam mi duplicate lung bam lau ze be ne ne ka lei. Telu na, heziena keringting ze Hera ne, dam zun, dam mai kau lei. Mâ i ne phuki ze dam mai kau lei. Kungbe, kanggiabe, hengeu tewbe, kechei dai tewbe, milung ka'nchibe, ai ki mei. I ne ntui nruian dam mai kau lei. Namai, i ne question ka kanibe ne. Either you are living an original life or duplicate life. Duplicate zua ma misu lei sia kau la sui. Mâ chi ne wa, ai na ki a, chang medai lei. Pi ga. Duplicate ge chi zua kau sui mei. Pang kau pe duplicate ban che kau la sui. Anui original life, original ringting, Hera ne tew ai lu, lu ibe mâ ki ne phuki ze lung bam mei, pa heli tew ze, anui lung bam mei ze be mai, anui question kai ra de lei. Ne anui original gu keringme ge, hengeu tew nei ze, tibe zai ge, kecheibe zai tew ze lung de hangge anui, kecheîne anui time sa mak te lei. Look at kelum ra ri mai da. Kelum lei pe Tingwang. Nang ne ringtew, mena hangge ringting ki ye pei gaibe ne mak ze. Tingapui karchibe, zai ngkeu ne ze namai, nang kechaibe rei ngam lu ze, ringchu kedaibe pebâm sang, nage saki kedibe tew ze kebambe. Namai tingapui ne kahegî melia hi du i ne kungbe ram, ZNBC herakiangname lungge, department dibe kat tew ze bamme youth department lau gu, 11, penui gu tingapui observe tew ze bambe ge. Apeu Tingwang, nang na ba ni wang herua lu ze, ning sam ki kibe gene, ning leu dai ki du anui seu lu de lei. Zai chuna hi ge du peu Tingwang nang gu keringme rasam anui kathai de lei. Nang rasam kechup benai, kehungme rasam ze, heziena ne thai chang chi lak pe ziegene. Kang suna nang na su du du, a lung a nei ria pe na, ne keu chi du ze nang gu keringme rasam sa gai lau. Zai wang ai ze bamme tew, mena rei du apeu Tingwang, nang ne nguangking sang mai bei chuna peting kedibe hi ai ze, anui hangge hingna mesongga lupau lube kunta hi pei tew ga lau ze, Jisu Khrista zina ni pei Tingwang na katu kum lei. Amen. Anui ai ge ningnai, ningnai bam ra da. Anui lung ze bambe keringting ze, Hera ne dam zun dam gaibe, rezie du bambe, pelui du yibe, kung ka'nggiabe ne phuibe, hengeu tew neibe ne phuibe, ka'nchâbe pa ngui bambe keringting hang i sang ne dam mai kau de lei. Hera ne dam maibe pemi hungme keringting aize anui lung la mei chi mak ge. Kedeiperei tak pi lu ze, meramme heli li lu ze, anui ne lung nei nei tak tew ze lung ze bam la. Aize anui ning tau rabe da. Tew lu na, heziena du Hera ne dam ge dam chun, Dam gai du mak ze pa hangge authorize tew gaibe kau lei. Nang ne stewards tew ze aipau ze merie ge chingmang da ki la mi, khauring da ki la mi, aibe ramme pla ne du nang ne pe ma pi bam lau. Khauring ramme zi kechang lei pa ne ntak kai kau lei. Namai ramme zi na ne. Hera ne anui hangge rezie da ki peibe ze anui namai ki katew la mi ne gum na la. Ngaukabe gene, i naka du hena pui de lei lu, anui a suitewbe gene, pe kakge lungsu dibe ge. Anui bamme kakelibe sam ki la mi lei. Kelu lungge, leu ru se. Tatew ra pa zu zu gau sui na. Ibe du sia du sa ga la lei. Anui kaikeu ra du la lei, kuaichu ra du la kau se. Tatew ra ba zu, ba zu wang mak pe na, nang mai ki hang lei, nang pau ki hang lei, ma nzi na, si nang ra kau pau ne ya ra ta da pau. Tatew ra ku ra nai mi kang zi ra ne. Ku ma nyam lei ya su. Nangnui ku mi mak pei kau lei su dai da da, ku sang de ku ba zu de lei. Ni si ku ku ba zu, pe rei ga ki pei zu ra lei mak ka su. Ache wang mak sang lei na ki dum. Tingmi la lei che dege. Anda si, lei ro be si i kesang da. Ke ka tu ku hung si i kesang na si ki bam ba si. Ane mpui ki ge ta dau na, kechîngme ramme penui phui pung ta lak pi ma tew ze, hung ba mi na raham ramme penui ki ga cham ramme. Penui phui nza ba, ta ki ramme la sui. Pui ta le kechia lung kai be da. Kerei kang a puang chang sing, a pang bam ne lua kai le la gu sui. A ting a sang ma ki ne du dai de la kau. Chi original ne, ram gu kechia rui chu ne ki ne du ka ti de. Ra ne chu ang dam ne mak tu. Anui me kedat ka mi be la kau. Ane, samsa ne, aige rasam ge apui name cheube ge, sam ge anui rasam sa ne anui Nagame cheu lei zei lei. Rasam a wang ra. Ane Zeliangrongme kedai du zei di kau. Ku perik ne Zeme, Liame, Luna te dai di lei ze, biblical pia mak lei. Galatian kechum gu ge rang ze. Galatian kechum gu kai sa kemi ramme ne, Khrista dagene, Jewsme du cham mak, Gentileme du cham mak, kebangme du cham mak, pangpau du cham mak, haimena nzau tam lei chi gu a sui. Aine brotherly love, aige rang bam ze, Christianme hangkat tew gu, kehung kanggiabe ne, haimena dage kia tui gai ra. Chipau lei. Aige love, nka kiabe ge, let love be without dissimulation. Aige hypocrisy, acheu bam kau, aige King James acheu bam ta. Kanggiabe ge pei a hera rit gu ma ra lei che ku lei ni. Kanggiabe lingme dage, hera ne peibe kanggia, kanggia la pe ze medai ra lei che kau chia sa lak ta. Pei bam lei bam lu lang sa bam. Nu hera ne anui dage ndamai mai ge, khauring ram lu pie ge kanggiabe lungsui. Heziena du pie ge kanggiabe lungsui. Singbang ram lu pie ge teleu neibe lungsui. Heka ga pau lu mai ge teleu neibe lungsui mak ku, kehungbe kanggiabe la pui kit ze peibe ze. Anui dage original peibe ze. Hera du kanggiabe lungsui number one ge. Anui dage aia bam mi ga. Kanggia babe ze mi ki la kau. Duplicate kanggia ba mi ki la kau a sui. Ram ramme, leu ramme, sipai ramme, sipau ramme, peu ramme, pui ramme. Mi ta tew gene du partiality tewbe, kehung kanggiabe ta tew chang ze ra pa sam ki la kau sui. Enu, anui haimena du equally nggia chi ra tew ra lei che kau. Keraibe Peter kena gu kereu sena ge, love all the saints. Haimena du nggia chi ra lei che kau se. Nui a, nui sia di, lua, china, la di, la di. Lui di, lua, china, wo tew di, acheube la kau. Rang ramme che lau da, helei di da yang tau ke di. Leisia di da yang tau du di. Ba, helei ramme che lau, rang i di lu phone te la tem ke di. Anui gu pau hang sia, te la, phone ne kue dai du lei. Nenu aige Christian kat tewbe gu Hera dagene kung gai kangge la lu tau lube, cheube ze, without any partiality. Hezie na leine, Hera ne pelui gene ndam zun, ndam mai lei cheube si lu ze, rang heleu ramme. Nangnui tamie tew wangge, zina du ngau block ge kehungbe ning sui ne pui ze bamme ze lu nei ze rasam ne nangnui du kiam mai sau. Ane nang kanggiabe zene, nang dage kanggiabe bambe zene, Hera ngeu kedibe, ndu lu ra hang. Nang tâtewme ramme pie ge, ai, aipau napoine ge, pa lui lung pie ge, mâ kum mâ kane du, kechîngme gu hangge tew sang lei, gari wangge kechîngme bam gu pheu lei, hename bam gu pheu lei, ketew sa kie wang le lu kechîngme tew rai lau lu mâ pei rai sui sui lei, zai sang le dage kung kanggiabe lungsui bam lei, cheube, anui hang lei dage pei, Hera du du chî bam ra, kedei na du saki tew ze bam ra, hangge kaitau ta la ke lei. A tree is known by its fruits. Luke 6:44 ge. Ane hezie na du i ne rang ai nei ba. A man is known by his choice and action. Hezie na du kung hei ze si ba za ne. Freedom of choice, ra ne peibe la kau. Chige nang kau tâtew ra kedang mei sebe gene benai, nang tâtew ne, nang sau mei sebe chi kau. Nang ra ne ndam zun ndam ma gu original. Kung kanggia ne phuigit, rezie ne phuigit, teleu ai ni ne phuigit ze bam ba lui ne nang lung bam rei mei. Kedeiperei keli tatbe gene, nang gu zai kibe pum tatne ze. Kedeiperei keli wang gu zai kesiabe ne, nang chu ru tew ba bam mei, nang tei tâtew ze bam mei sebe ze. Man is known by his choice and his action. Pa kedak lu ze pelung sui ge, sak tai benai, pa tâtew ne zie na ru chi de lei. Nang gu action benai, nang gu choice ze. Kedei nang ne chi chang la ka sui, nang ra ne chi chang la kau. And then making a right choice. Kapelingbe ge anui, achu ra ne ndam maibe ze, i ndaigum, I have to resume my original image. Achu ndam zun, ze ndam maibe lui lung ge, i lung ge hang tei him chang la lei, achu da anui keram ra i lei. Mai kedei perei kan chu kan kong ze. Kelak i ra, mezi tat ra, mengeu di ra, heki i ge lung ra, tew ni leibe tew ra, sak ni leibe sak ra hang zene, nchuak nang la sui. No, I have biblical mak ku lei. Try to be a good person. Zena kibe tew ra hang zene, anui lung kai ze anui nchuak ra thau mai. Mai kedei perei ge struggling tew ze bam ba, anui gu self image. Mi karunne mengeu hang ziegene, mi luilung hang ziegene chok sen bam lei. Lu anui, namai i ne, a kinam ram da rang anui ba. Hera ne ndam zun, ndam a gu image la, ne, kungbe, kanggiabe, ngeudusibe, kechei dai tewbe. Zai, mi dage, lungsang kungbe, chigum ram ne lu de ra hang ziegene anui struggle tew lei ya rang ai mei. Anui struggle tew ba, ngga dai ngau ra hang ziegene anui struggle tew sang tew la pa. Nanu anui, Hera ngeu di ra benai, peting ta dei ra hangge, anui struggle tew lei, acheu i rang ai lei. Aige, Jenny Holzer, American neo-conceptual artist hangkatne rang ba la pa. It is better to be a good man than famous person. Hezena ibe hangkat tew di ne i lei chi kau. Mezi tatbe suana. Anui mezi tat ra hang ziegene taki kene melung kai tew bam lei. Lu zena i ra hangge anui keram mai mi madau keram mai mak. Anui zena i ra hang ziegene anui teleu ra lei. Aize keune ze, youth meram hangge anui daigum mezai zena i ra mei ze anui teleu ra lei. Aige nuka, hegua ze tewbe ze, respect ze 73 times to 76 times something Bible gu bam. Ane honor, acheube lei ze saki bam gu. Aize, hegua ze tewbe, chei da tewbe, lung ka'nchibe pa ne, Hera gu original image, zena lu ndamai mai ge, quality ibe ramme, pelung ge pezai ibe ndamai dibe pa, ne namai, anui ning pi ra mai de lei. Hera ne mâ i kesang ma pei ti ta tew mak pa sam ki la se. If you live a duplicate life, you will live a powerless life. If you live an original life, you will live a powerful life. Anui rezie a tei nei be mpia la se. Nadu, Hera ne ndam zun bam aibe anui lung anui wang dai lei mak ti a. Anui rezie tei be pumchi bambe keringting a lungtau lak lei. Nadu, anui du dam zun daibe anui lungtau lu ze, lungsangkungbe, kechei dai tewbe, ziemmena du teleu nibe, mi dage Hera ne ndam mai gu quality ramme anui kethai lung lei na anui rezie teibe keringting tew lung kau a se. Namai anui hereikeube kedeirei ge bam kau. Ukraine ne Russia du rang mak mai. Spiritual war, Ephesians ru ka rang ze. Namai anui hereitewbe kedeirei ge anui lung ze bambe ziegene, Hera ne anui hangge merua chang ge tei kau a se. Sniper na ne ki a, kilometer ne ki ni pi ru target ka kalu thit, thit, thit zang tei kau a se. Pau di tei lu, zane kam mak ka sui. Pau beng chai kai lu, ze, sapuro meram nan chung sa lu ne. Ena sui sui da sui. Tewbi ze, pelung sui mak dame ta ti di kau. Pa dage rezie ibe peibe pa chi ka di kau. Ane anui youth meramme, nuba ge, conductor pui ne, moderator pui ne. Women side bau a tâtew chi sang lei, tew chi lei. Anui gu sang nai ra ta lei, ze gu sang. Mâ-tew mak ga anui lei ya, pa mai ne gu sang nai de ne. Ya, topic mak ni ta. Adu, anui church ge du, anui hena riam bau, anui du kechei tew ra chena la. Anui dage du la lau se bi ze, technology du anui hu sang la. Hekua chi du chi sang la. Mâ tew chi ge mpia la. Nu rakiangna bau suage anui aisuna chena na ki ra bam lau bi lei. Hei, pastor ramme, leader ramme, nangnui gu zui bi na anui a, anui sui tâtew bam la. Mai du nai gum, mei du anui hang, lak ka pei ma du lak lei chi du. Pei ma gu lang me, pastor. Nangnui gu zui na anui a lung bam la, nai gum, mei du nai kum anui hang lang na pei ma du lak lei. Anui gu society, zang na wang da ra, ga tew chi mak le lei a, nangnui pi, sai chu wang ra, bau la. Lang na pei sing mak zu, pei ma ne lei ki hau lei. Youth mo hangge, church mo lei a budget ka ni a sang kau lei. Na nangnui ranchi de anui tei tâtew sang kau, anui ranchi de anui tei tâtew sang kau. Tei tâtew mak pe ya lei pei hi na sui. Bam pum se lei, petak chi pui ki bam de lei ge, nthai lei na, lu mo sang lai na, pei pa bam kau. Asui tew lu bui rezie bam bam lei anui tei tâtew mak pei ge. Tew lu bui lei na du bam da. Mi lung wangchang chui da sui. Ane fund ne anui fund raise pisa de chena ne du bam lei kau. Lu pelam kane sa dai da, anui sui studies ge engage te da, kecham chang mai tew di ge. Tew wang na gu sa la. Anu anui ne ngam re ga anui lungsangpung ge, tew zai ne. Anui du meramme mâ du, kanzabe tew ta di penui gu kebam lei, na nangnui hang pei ma zang pe lu ga sui keti pa gai na, anui society ze, women department bau gu lei gu, gu chang lei gu lau. Nuga verse 2 ge rang de. Mâ yibe ge nsa ze tew ze bam lau se lei. Zani a, mâ yibe rang ge ni a seilei ta di kau sui, zi na kun keda kam di kau. Mâ siabe rang ba sei di kau. Degree ting sia sia wang di kau lei. Paper pi ga, kai ze, aigum na kibe tew lei, azang kam rabe tew mi de lei, aigum na ra rei bam ge, doctor na wang te lei, lei ba, kia lu tham kia. Nang pe du ning dui lei che lei, ziemme tingkum kai su kai a che lei ga, mai gu news sia mak lei, kau a su. Degree ne chi nei ba, rasam ne cham ni kau a sui. Aigum ting a anui lung di kau. Acheube ziegene hena riame anui original gu image ra ne ndam na pe kau lu nei lei ze da anui kethai ra ting de lei. Ne chige kind ndia si du kai la kau. Chige humility du kai la mui. Asama roi bamme de. Ne ndia chibe. Ndia chibe sena gentleness, goodness, friendliness, hospitality, patience, thoughtful, unselfish, acheu ram ram na. La na ram ka, ndu patient, acheu ram zene ram na. Keching na kena ma ram la ko. Anui Zeliangrongme, Naga ma, ma ta tew sui nia me ne, office kenu ma. Nang tewchi me ne, ai nang bam gu mak lei, nang tew ra kau mak lei. Ku tew ai bam mak tewchi tew lau, nang nia. Office ai nang mak lei, nang ne su kang ku mak lei, i de ring lu mi lei, ta ti gu a si. Anui puina pungsai ma se mak se. Miang miang, kari, ai de du, pesan me tingchu ge, "Good morning, sir." Morning, sir. Anui a, kina kichum kelang ta tiu se. Office tai wang ai lu ngim pra ya. Lu ngim na ma ko. Peka ru ne pe ngim wa ngim pa ni ko. Zai ni sa hang la ru. Na zu ka ngim pe da. Ya, na zi na te le ni ko. Moi na the ra bu ni ta ze. Nang chu ka ngim pe du ka ngim pe mei ma moi la chu da le ze. Ya pi lau ya. Coronavirus na la se ni ma chu ya. Aize anui gu attitude na sia le. Ngiam sa nai le le, mesun de tang pi gu me, i gu quality kan dau lau ta ya. Ta pei ra ka lau mi si ma ka, ya, ya, ma ta lau da sui. Ngiam sang ta ku ka ma chi ma. Ai gu office te lau ka ma. Te lau ai wang me a, ma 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 sui le, ya. Ta pei pe sang pei ka ra ka lau da, chi lau da sui. Chi lu mi me. Nang ne chu kang tu ku mak lei, lu pak te tiu re ya sui. Ane, dage, kechei tewbe mi lung bam lau sui ku lei. Anui gu tew lei seu sa. Pekarumbe ba bam semei da da sui. Pekarumbe mui bam semei, pekarumbe kui bam semei. Edu, pumchime bau, merua i ramme chang, chang bau na anui aize. Hera dagene anui lu ketei lia ba, gingchi ze, nggiachi ze, lung ra hangge ketei lia de lei. Anui gu tew lei seu sa. Anui le interview ramme tat ku kau. Ne mi ramme kanggia mai lu bam kau. Rakiangnam mai ne mâ, rakiangnam ne mâ kaneu lei bam kau. Kecham cham, anui face lu gene ning tau ai ne da. Kechei chibe gene, anui hangge mâ pedau be ngau lu be rasam lei anui chi bam lei. Ane, humility. Acheube ze aipau a relate ramme, anui gu leisi kecham cham ge relate kam gu la da. Chige 27 times kum anui ngau gu, chiba freedom from pride or arrogance. Cheu lei. Metage, keditewbe, mâ du metage bam mak pa, kecheitewbe. Let others speak, ke zang lu rang ai lu, rang lu bam mei na. Ane, metage kesiam biame pi mak pa, kenu rang me i biame. Nang kangpeu ne mâ ta tew mau ya, tew mau lu ge, ai, zina sui, mâ keda lei ni an tun mi tew chi lak ga, tew mau mai le bam ma run de lei, pe sie de lei. Tewme ne tew ban sia da pe sie de lei. Ya che chi mak kane na rang gu ra ki chia cheina bam kai sui mi de lei che kau. Chide na rang ne hingnam ne kei wang ra kai nia mi kau a sui. Chida, pi pi le pi nia mak ka sui, tew mau ne tew nia mak tina, i kau da. Ai ga pi ge mai kau ga kau. Mâ du sui da. Telona positive side ne pi lu se kau. Okay. Aige, a kangpeu ne, aigum a chu a seube ze, pa du aigum a ning mi lau da. Kecheîne sui la, tewmi ne chi da, masang la da, seube ramme, dage positive rune ning a lei se kau. Positive ze anui gu pumchi di se kau a se. Nu kedei pe ni kau sa ze, positive lu pe mi pe lei se kau sui. Ia, ia, rasam zane sa tau tau lei. Weakness is not meekness. That is different. Kansunmenai, karunua ba sam kau. Nu kedei pe ya karunua kau ba. Pelet hangge sa hing ta kau dau, ta kau dau. Nreibe du ni pa me rei me. Ya sui, sa lu gui te lu gui bam le lei zai, hing mai ke la kau. Aine, meekness is our power. Pan chu chui la mai. Sai ra su du lam. Na du aige preference. Text du kunu anui ngau. Ane, anui dage positive run ze ning ra, zai, anui dage action mâ ta ne, tewlui, tewmai bei du, anui dage positive, ndaigum positive la mi chu ra. I ne aige ne ramme youth model style ze nang da negative kachu ba. Positive tia. A lung neibe kachu ba. Anui study ge engage tew da, ane, ta bam bam gu kau ka kathai da. Ne, aige anui bam ze, part time chu ze bam la da, family wi lia lia lung ra da. Ang kinam ram lei pi ma bam kang da, anui youth ma wa, nsui le le, kachena tau ka ta la. Nanu, ai ne, dau ibe lu ze, anui tu ke ma ra, te lei na, anui suai ka ni be la. Anui ni ze ngam re ge anui tew zun tew da, anui dage humility. Anui dage negative mâ bia na ni mak ra. Nang kahegui lu ge nang peu rangkâng la mai mak bam lu bi lei. Nang ta kahegui ge tew kai bam lu bi lei. Aichu i kan tew ga wang la bam mei lau de lei. Achu ga lu ai chi ra. Pau su ne i lei nsu kesang gu lei. Mai ne i lei pum si du dau tew lei. Mata kaning ga tew fai ni da ne ke la, ke ze la ga sui. Ma. Ndu aize anui kangsun ta lei. Mi kaning ga tew fai ni du, aichu i kan tew ga wang ra bam lei mi sui. Achu chi ra lei. Ena anui gu community, anui helui bam anui ranchi ga ku pa. Kagui lei na tewpuiting na anui lu ma ma. Anu, Hera dage mi ze tâtew na, Hera ne petâu i ga mi hangge pei ga pu kau. Ane anui chi rabe ne, as being a youth, anui kau chi lau ze bi ze, kecheitewbe ze a, ngam lak gu mak lei. Lungsang kungbe ze a, kemi lu gu mak lei. Faithfulness is not foolishness. Meekness is not weakness. Meekness is our strength. Faithfulness is our strength. Ane anui ranchi bam lei na. Hera dagene, ndamai gu image gene anui lu chu de kau lei. Hera ne ndamai ze anui lu dam chu nai kau lei. Humility makes people better learner and thinker. Humility anui dage, humility anui dage bam lei zene, mâ ketei e, chi i benai, mâ ning chukchibe bam lei ze kau. Lu anui melung dui bibe ge mâ ibe chi a chu ge sukuak tuâ nibe kie lau ta kau si. Chize anui regret te lu bam gu lei. Saint Augustine, early church father ne acheu rang la kau. It was the pride that changed angel into devils. It is the humility that makes men as angels. Tinggîm angel me penui i kesangbe bam lei du, pe dage keditewbe ziegene mâ kesiabe chang ta lei. Kagene, heziena, kechei dai tewbe gene tinggîm angel me gum chang de lei, acheu lei. Heze anui, mi dage kecheitewbe, humility ze humble, acheume lu acheube rang ai dau lu sak cheu bam da. Chiziegene anai ramme, youthme dage i rang ai neibe ne, anui kecheitewbe ze, Hera ne rangme ge anui pa chui ge kecheitewbe a, miramme anui du la su mak gu lei, henui tewbe gu lei. Kecheitew ra sie kecheitewbe a kelak sia su mak gu lei, kelak i chu gu lei. Lungsangtew ra sie ge lungsangtewbe a kelak sia su mak gu lei, kelak i chu gu lei. Lungme ge tu chu gu lei. Chiziegene humility ramme du anui, Church Father Saint Augustine ne ram lei ze mi lau ka lei. Ne kereu ge, chidene honesty, acheube mi lung ka'nchibe acheube la kau. Honesty is not hiding the truth, but telling the truth. Helung ka'nchibe acheube, aize nzei lung lei ze mi lung ne taibe mak pa. Anui chî nchi lu ze rangpat tai. Honesty. Nang rua dai bra sam na mei la lei. Pakang i kesang te gu ngua lung gu ki. Nang rua te ki, o, ta ki, ta ki. Pa ta ra i, ta lu ze, rei ra, wang ge, pudi bung bu ge rei, la lei de na, paka run lu ra te da, rei na sam ma za. Kang ma kau seu lei, kang ku da dui ta lu rei a sui, karung kui bung ra hang ziegene. Honest. Amnesty not hiding the truth, but telling the truth. Anui ngau nchi lu be, chi nchi lu ze, rangtatbe zene honesty ze kau. Lung a rengri ba honesty ma rei lei ze kau. Business tew na lei ze tew ti la me. Ngua lung pa ne le tau i sang a bam na sa kedat ta ti di kau a si. Bill ngau mei na sa kedat ta ra hang kau ke lau ma ne a si. I le contractor na ze su le, i du contractor ne na. Bam bam na da lu ra na, i du sa kedat ta kau da. Aige petau i blo ge anui dage sa kedat ta ra kakha ze na honesty la ma rang kau lei. Honesty is not hiding the truth, but telling the truth. Alung ka'nchibe, acheu ba ne, kapeling da ni rei kuai lu ze bamme mak ze, ranglia be nchi chak kai lu ze honesty ze de lei. Ane honesty gu, ga kau ba kau se de ze sincerity be, truthfulness, integrity, responsive, dedication, contentment. Mi dage, helung, anui dage helung ka'nchibe gu, perasi kesak sak bambe ne, lungsang tewbe, nnum tewbe, pa samsa lui tâtewbe, pa dage responsive, pa ta lang lang tâtew bambe, dedication. Peibe tage pelung ge ze pera mei ne na tâtewbe, contentment, pa tâtewbe ge pelung wangchangbe. Pe kau a rang la ka lu ya, raki tewbe ge yang sang ba lu wangchang sang na kau, ya tew ha mak kei lu, lu lua ki patbe ge. Risk la, na lu lu ze rangkâng lambe lu, mâ lambe lu la, na pang lu ya, tewsang tew na kau. Ena ka IPS gu building, anui tâtew gu du, a lu wangchang sang ram la kau. Aigumbe ki ge chu ra hangge, lungsang, kesang gu kesak ka kanang ge dei dai de lu. Anui gu sak pampi ra na hai da. Nai. Kunta career tâtew chang mi si ma. Ram ram ne hangkereu si ka lu ze, penui gu machine kuâ chi a gu, penui kuâ chi a gu, nrung mi ham mai na, ki an ki lam mai da. Nrung ki ga ki an ki le le. Te mong nrung sang mi kuâ si. He chige tâtew ra lam tew lau se di ze. Hangna te bi si ka la ku, mâ lu pei ma. Tingchu pa la leu, tang a bam le lu, ze ze, di pa la leu, mâ ga tew la leu, pi la leu, ze kau. A chui lam lu ngau tang tang lei ge sui, tew mbau lei ze, lia la ka tew mak ga la ka bam kau a si. Ane, helung ka'nchibe kau, helung tewbe kau. Chige bam bam ge progress lei ngau ba se. Anui youth man mai. Anui dau lu aigum bam lei na, anui gu community, mâ pui i kesang ne ta hang tew lei gu de lei. Anui lu gui ze bam ze, kechîng ram ne gui ze bam na anui hena rei gu de lei. Thomas Jefferson, third President of USA ne rang na, "Honesty is the first chapter in a book of wisdom." Na lung ka'nchibe mâ la, na lu tau ra bam la kau. Na anui youth ne. Anui lungchi ge tew lei na, anui puitew ne du, anui lu kanum mak ge, anui gu society ne anui lu kanum mak ge, anui tat ze tâtew lu ya kanum mak ge. Number one, Hera ne penui wangsang a lei na, anui keringbe aize channel of blessing. Anui kering ting ze aize, hingnam kuame kering ting pe tew ai. Takeu ra tew da. Honesty is difficult but rewarding. Helung ka'nchibe a pung mâ pung de lei ne du, ketuabe hi chige lam lei. Verse 11 gu keu da. Chige hangna sua ze kau not. I kau tew 11 ga zi kau ne kat ne. Verse 11. Yeah, yeah. 11 ge he. Mâ mâ tewbe ka'nchâbe lam ge, mâ tew tew se du, mâ tew tew se du, ’ntamkeu mak ze, Tingwang gu ’nggua ze bam lau. Herui lam ge, ya, aya, zei de he. Herui lam ge ’nsang hang zai rengachai ze bam lau. Aige, pe gu text gene, hingde ra gu gene rangkeu dai ge, aige, hangna sua se kau. Hangge ramme slothful ze kau, lazy, sluggard acheu ramme bam la da. Hangna slow acheu. Kanggabe ba seusia kau si. Kanggabe ba seusia. Nanu practice tew ki kasang lu si. I du hangna lei. Nui du nui lau ra lu si ma lei. Nanu kanggabe ze anui hangge suibe kat lei. Rasam ne anui du recommend tew mak lei. I ne chize rang ai lei. Ring ra hangge ring lau. Keliau su lau kelak siau lei. Nzei mei. Anui kangri de, hangna ne ring le ring ra mak ma su. Ring ra hangge ring lau. Keliau zai kelak siau lei. Keliau liau lang a, gam bi sana sa chun ki tew lu ba, ga nang ni chi za ra ma. Panri ne, tew lu da. Panri ne, pa teleu ne tew lu da, chi cheu kau. O, nang a keliau liau ki be keliau pa na chi lu ga na sui. Ai ne ni lau chi kau. Ane, Thessalonica kena gu kechum gu kereu ne le rang kau da, kangna ma tew tew su cheu kau. Ane kangna ma tew chi kan tew bei da. Rasam du be kat ta hai kau. Ndu rasam na ndu warning peibe ze. Kahangna be kau a pe kau ne pechu tew chat de lei, ze kau, Sam kum ne si, kai kat kum kai ne ge. Ane Sam kum ne si, seruk gu seruk ga wang nai de ga. Hei, kahangna me ram gau, ntiapui du pi lu, kang ne su. Michu ntiapui du tei nda ke ra ning ge, le le sang. Zangki du pi lu lung lau, wa misui sang lau. Zangki a silent de ni, zangki du pi lu lung lau, wa china penge la su. Kahangna me ram gau, rasam ne ram gu ri a le sui. Ntiapui du pi lau se ba, ne kia lau le biang, gindat ka le a su. Ne ntiapui system ni pi ne chi gu. I ne na bam ka ntiapui gu graduate tew lu gu lei. Mapui lak za ni ma ga tew ka, ai ne nki ge sa ka te, te ge sa ga si ni ma so mo i di gu la na dau te na. Hei, kahangna me ram gau, ntiapui du pi lu lau, se kau se. Mbi ra hang zi de. Ane youth mo, mi ngau chi che, mi kun sin chi che, mbang mo re. Pi kena sam sam ra. Sa ba yang yang kian bam ting ga, a le na lu de. Coronavirus gu bomb ne se ya. Hang ma so se ko, ani regret te ma ra hang zi de. Lo ya, kani da, akma lo da. Nu rang ai ni na. Ani gu sambam pa lu san tau pa pa ka, ne du, aipau ze, Taiwan dege, ani gu original image sang ya sa ai ni da. Na nui, ka kedei prei gu ting sia di gu ting ya lung ge bam, ziegene, dagum, ne du, Hera ne pe ba sing ne, ndam chum, ze ndam ai da. Pi ga paî ki kesia chi, meda ga kumchi du bam, kengau du bam, seu du bam, kanggiabe, kehungbe, kibe zai kekit ze bam na lui lum ze. Anui du aipau pei dai lau ze anui ki bam lei chibe rang anui. Anui du ndam mai mi ze ndam mai gu original image, anui lu lu lum lei kena, kumchi bam na Christian tew kau, hingnam kau na Christian tew kau. Mezat ma hangge mâ kibe pau me, ringku tew lu lung kau. Na du, anui duplicate tew lung lei na, tuâ pat ni ge tuâ pat kai gu. Kedei na du num tew ra ma, Hera lu pelung lung chang ra ma. Na anui tei prei lung ze, temporary kedei ge lung bam du, anui original life, anui lung bam kau lei. Chizene, Hera ne ndam zum bam mai gu lui lei, anui haimena, nsa ze kathai ze lung zum du ku lei. Acheu zai, anui hena riame, hangge kedibe lu ze lung gu, Hera hangge tei di tei di bam gu lei. Namai, hegi ya mei, lim ya di ya rasam sa tai de. Rang ane be sam dai da, pei zai. Hena riame haimena lei ge. Hera ne lam run de lei, Hera ne lam ga lei lung ge, i lung dai hing chang na ku lei, chize mi lung si gene haimena sa pai lu ze. Hera ne kedibe pau mai keringting tew ze, Hera gu hingnam pau mai keringting tew ze, anui lung lei ze, sam ze, pei ne rang ai da, pei tew na lei ge Hera ne hingnam ne kechang.